Chini Ananda Bazar. Do, do, do. Yang ni siapa? Ang. Hai plo ni. Hai plo hai. Gila. Bo ang kheno oro tayar thok khe tongkha ba. Kwthar nama hai khe swpai rwmani. Tayar brush wngkhe ba. Ma swlaini bwla bo. Kaisa. Tas kwrwi kha. Thangmano. Mano bwskang saiya sak tei. Bo mane thangma drong ta. Nini para, nini para. Koromsora. Koromsora, Koromsora. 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 Oh. Takhuk hambai to, khak hamo to, khak hamo. Gari block ta khai di. Gari block ta khai di. Au, au. Gari pherajak laijak se kisa. Bazar bising. Hambai no. Atike logi rwna nang. Musuk jora kok logi. Delhi sognai. Nan kau tup kaya ro. हम लोग मॉर्केनियंग में रुकेंगे। तो हमारा साथ बहुत भाई लोग भी आए और लोकल लोग भी सपोर्ट हुए, स्टूडेंट्स लोग भी आए और साथ ही साथ हमारा भाई जिमुस भाई, ब्रदर जिमुस भी आया और उसके साथ ये थोड़ा ओल्ड मैन्स लोग है, ओल्ड एजेड लोग है, वो लोग थोड़ा दूर है, वो लोग भी आया। और ये त्रिपुरा का हमारा तिपरासा शिलोंग में ही residing, he is residing in Shillong। So हम लोग को हेल्प करने के लिए आया। मैं तो चाहता हूँ जब प्रेस ब्रीफिंग करे मेघालय में, खासी में आप कुछ बोले। तो हम लोग का खासी भाई बंधु लोगों को भी समझ में आए, ताकि हम लोग क्यों अगरतला से दिल्ली तक का पैदल ये जो मूवमेंट, ये मुहिम चला रहे हैं। Thank you, धन्यवाद। Hambai, khulumkha. Chini tongthai rangchak ha, kwrwi maya khe komoi thangdi, thapla chawi komordi. O hano hamjak sinai, hamjaknai, thwiwi chwng bacha sinai, bachanai, o hano hamjak sinai, hamjaknai. Yes. Hwnkhe pairwkha na? Okay. Hwnkhe oboni bagwi mane bwkha srangwi phaio ta. Amswk hachal sana thangkhe buini hano hinwi mano. Hwnkhe o jaga o samswk khe joto phai kha nangwi phaibai kha, hwnkhe chini balwi tongnai rok, jara job khai tongnai borok phainai, borok to camera nukjakmaya phano malai malai thanglai bai rw. Hwnkhe khub mane hwnkhe plus truck driver rok, borok kabwi kwbagwi omo thango oro phataro o samung kosto khe tang tongmani. Hwnkhe mane unbelievable hai se. Unbelievable. Kaisa word bai sa khe mane sajaknai kok kwrwi omo bukhuk bai tei saimaya se bujogwi maya. Hambai. Bisingtwi borok bo chwngno nukhai kha srangjak kha. Chwng bo haino tongthogo, borok je him phaimani nugwi borokno lamsok swng manmani bagwi se chwng tongthok phiro. Tamo hwnba chwng bahai khe borokno chini je wansugwi tongmani, je chini wansugwi je phaimani, o samungno success wngnani bagwi. O mai tini mai charwma khe norokni group Mai charwma khe chwngno charo Shillong ni group chwng kisa borokno charwkha. Miya diporo kisa hotel rogo charwkha, tini charwkha, chwng tabuk sarigo bo haino chwngno charwnai. Oro chakri rogo nukha tini. Nok aswk arrange khaijak borokni bagwi kaham. Abo norok se kaham khlai chalai di. Tongo chwng nongni ukulugo. Norok wananani kwrwi je Shillong tongsak, chwng agogwi rohornai norokno. Aswkno cha. Hambai. Belai belai hambai. Tini phungni simi himlaimani. Haino hai chwng tabuk mo gate, Jaintia Hills. Chwng abono cross khaikha tabuk. Khe tabuk ang khaklaima Khasi Hills hwnwi na. Khasi Hills area o chwng hapkha. Khe ayang o khe joto chwng salbrwi salba romwi je himani. Abo bebakno Jaintia Hills. Hwnkhe tabuk Khasi Hills o phai sokphaikha. Hwnkhe tei salsa salnwini yagulo no chwng Shillong o bo sogwinai hinwi kha khlaio. Hwnkhe lukurok norok suriwi tongdi. Norok jotono chini bagwi, jate chini o choba kwplai wngna bagwi norok jotono diyai laidi. Tei chwng thansa tongkha hwnkhe chwng jotono pal milogwi choba khaikha hwnkhe salsa kubui kubuini chini je nukmani imang baithang ongwi mano. Hambai. Chini gari chaloknai rok himnai rokno maya nangjagwi chamung rok rilaikha tei twi rok rilaikha, borok bo tongmaliya mwktwi kwlai laikha. Himma nugwi. Taka bijai phano strong, strong. Chain walking, do.